Ladies and gentlemen, from the depth of modern nature, I present you Kwanzaa News. Jum Sabi, nieuws dat verbazend in uw oren klinkt. Listen to Jum Sabi Info Channel. Awareness, a divine voice, and the truth will set you free. The message pierces as an arrow. Listen to Jum Sabi, Black Consciousness University. It is a beautiful chant that is very uplifting, brings love, healing, and balance to those who recite it. And it is Ankh Uja Seneb. Ankh means eternal life. Uja means prosperity. And Seneb means good health. So when we chant this over, and repeat it over and over and over, we are working to invoke those divine energies of life, prosperity, and good health to us and to those that are around us. So, it goes like this. Ankh Uja Seneb, Ankh Uja Seneb, Ankh Uja Seneb, Ankh Uja Seneb, Ankh Uja Seneb. To bring the light energy to you, to bring good, positive balance to your life. Hey, slave driver, I'm asking you this question again and again and again and again. Word police. Trying to indoctrinate your people, but give a man. When will this payday be? Slave driver. When will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for these retired slaves? Now I said something. When will this payday be?
Mr. Slave Driver, when will this payday turn off this hour? When will this payday be for all these retired slaves? Hey, slave driver, I'm asking you this question again and again and again and again. World police, you false priests, trying to indoctrinate your people. But, give me a minute. When will this payday be? Slave driver, when will this payday be? Turn us this hour. When will this payday be for these retired slaves? Now, I said something. When will this payday be, Mr. Big Man? When will this payday be? When will this payday be for all these retired slaves? Y'all listening? Why is it the 666 exception? No! Hey, slave driver, I'm asking you this question again and again and again and again. World police, you false priests, trying to indoctrinate your people. But, give me a minute. When will this payday be? Slave driver, when will this payday be? Turn us this hour. When will this payday be for these retired slaves? Now I said something. When will this payday be, Mr. Big Man? When will this payday be? When will this payday be for all these retired slaves? Y'all listening? My forefather worked down here. Brana sa faude fautang. Me baru odi. Nang ala lespeki. Nang ala sakafasi. Inaning fu agranje de weka neter. Noso mama naturu. Noso anana kedewama pong. Me baru odi nanga sosolobi. En me baru odi outu. Inaning nanga blessi. Voor de grandma voor u, de cabra de bigisma voor u, die gwelibung before. Lieve mensen, ik groet u met heel veel respect en liefde en met de zegeningen van de Allerhoogste Schepper, die wij in onze community Neter noemen of Mama Naturu en in de Surinaamse taal Anana Kedwaman Kedwan Pong. Jullie zien dat ik bezig ben hier boeken terug te plaatsen in de bibliotheek. Ik ben op dit moment het kantoor hier in Europa weer aan het reorganiseren, werkbaar te maken, omdat ik heb vernomen dat er in Suriname op dit moment de coronavirus zich weer de kop weer heeft opgestoken. Dus waarschijnlijk binnen zeer korte tijd zal het niet mogelijk zijn om naar Suriname terug te gaan. Dus dan wordt er vanuit hier gewerkt. U weet, we zijn bezig met het project Jumsabi. En we zijn het een slak die stap voor stap werkt. Maar we gaan ook langzaam vooruit. Wat we gaan doen is een kleine boodschap naar u brengen. Maar wel in het Surinaams, in het Stranang Tongo. Omdat dit meer bestemd is voor de Surinaamse mensen. Het is een speciale boodschap.
En we gaan het in Suriname doen. De mensen die nog niet zo goed zijn in de Surinaamse zeg maar nationale taal, het Suriname. Binnenkort gaan wij ook een project doen met Brada Kwasi Suriname Consultancy, waarbij het mogelijk gaat zijn om de Suriname te leren. Ikzelf ga ook dan weer op les gaan om meer te gaan leren over de taal. En ik weet veel, maar niet alles over de taal. En ik weet ook heel veel over de cultuur, maar ook niet alles. Dus we gaan kijken hoe wij in samenwerking met Kwasi Suriname Consultancy het mogelijk kunnen maken dat we met z'n allen gaan begrijpen wat we bespreken. Sommige dingen hebben meer energie als je het in een bepaalde taal spreekt. Ik beheers verschillende talen, maar het is heel moeilijk om iedereen te bedienen in de boodschap. En daarom is het belangrijk dat u gaat leren de taal die wij spreken in het Suriname, wanneer het dan om Suriname activiteiten, Surinaamse activiteiten gaat. En wanneer het om Nederlandse activiteiten gaat, dan kunnen we in het Nederlands. Wanneer het internationale kunnen we in het Engels. Dus er zijn diverse mogelijkheden. Maar op dit moment ga ik in het Suriname spreken. En ik hoop dat u gaat begrijpen wat ik zeg. Maar deze boodschap is bedoeld voor de Surinamers. En voor de mensen die van Suriname houden. En interesse hebben in de cultuur, in de taal en in de geschiedenis van Suriname. Abon? Lobby bradanga sa de fouta me baru odi etewalesi. Ete tuwiki di ekong, dus de tuwiki di ekonde, dan wo anyunyari fu opo. Anyunyari fu no ode wambati 14 nga seibi. Dis na apisting diwe libi baka. Leki kotaki libisma. En amun disi amun siksi na amun di wekar katibomun pe walo activiteiten walo sanibo orga ala sei in akondre uno sa fusrana ma in tatasei de man be awan soort fasi pe de praxeri de membre de bigisma funu di bedena ini katibo en noya so ina problema do ap no fu a coronavirus mi no denk tak wel of de activiteiten ogodoro maar toch mi feni taki unom vergiti de bigisma fu unu membre ding a project fu mi pe mi e krima park da pepe a stone popchi de een nationaal monument, Nederlandse slavernij monument. We luku so dei we go na a park fu go kring dape lek sami gwen du ala yari. Bika dati na wa actie pe de bigisma be actie mi fu go du en mi e dwing en temi e go dwing mi ne dwing fu kisi money no so subsidie fu trawang me bijin tek waka go dape na ngon sibi na ngon bosro. By want to kotaki smear smoko. We doen amchi opo dape na Aston Popchi in Amsterdam. De te wo doen kan de wo baroko, ma kan de uno baroko selefi wo doen. Wie nanga de yeye en sumap sadape a de dati son of sabi en wanta ankara machtan ankara. Wolu kufa ade dat e waka bika we shi ook toetak de deja so na Europa pe asong je ziet ook atum rei no so atum ra je ziet ook agers de man stuivertje wisselen nanga agado fu alleen nanga watra je ziet de tu dati dus je ziet ook no moro fu alleen nanga watra alleen e kong en asong ekong zo'n ting, maar moro fura geslik na alleen ting uit in Holland. En amande dus omhorekenen ook toen na apisting disi. Temi
Eluku fa blagamang echades refi tapwa lagi saka saka meti fasi tapu social media da mi ati e bruru. En mi ati e bruru te mi e shitak sernamang di de na ososei e saka tapwang viswasi fasi de sakatori di deng sernamang di etang doroseifu sernang. En misabi taki u abwa problema a problema di de kari a Welilins syndroom pe Surinamang dus pe eigenlijk den a koloniale volk en Suriname nou een koloniale volk voor een ex-koloniale machti en pe de man prani walo porsani de man prani unu ede en dat dwe kari a Welilins syndroom. Zie? En we shifa saranamang e kos den srefi tak yo yu di na abrase yu di ne de ta saranang yu ano saranamang e yu na verrader e yu disi en da u abden de lagi saka saka wiswasi saranamang di no egwa saranang ne du not gi saranang dene tain saranang tu ma den de tapu den social media tap de radio station natuurlijk de mai kiswa moni wa krakrabu nanga de media orga dat mij zoet via mindri sernamang is het ook voor sernamang kan effect aan de serefi zij de mek we do asan dat so asan dat nou bonsani misabi sana a problema en luko leksami taki na wambarchi fotenta sibiari ude en ina wambarchi fotenta sibiari ushitak sernamang prati ete toch sernamang prati ala sot fasi en ala de man die ben de man die be tira kondre no so de politician de man do moeite fu bondru asernang volk af argeren die ben de ja onder leiding van zijn excellentie die Sri Delano Bouterse dat argeren disi bedo moeite voor mek ufier takwa wang maar asiki die de wet man poti de wet man fu akondre de mekar u ziet dat akondre de mekar Roostaat Nederland asiki de man pot inu in a koloniale siki a mentale siki de u abi asanat nedresi in 1 jari 2 jari na 10 jari asiki disi edresi in 1 barchi jari kande maar ala dei in sorgu tak a volk je betre a volk via informatie tak a kondre disi Holland a koloniaal kondre saka saka libisma in Sernang kon trong no libisma en no doe ko onafhankelijk, u kies schrijf baka, u de zo zelfstandig. Dat sasa we controle libisma baka. Je ziet ook, en in den wambaartje voor tenti na sebi jari, dipsa, je ziet dat ki al de libisma sanang, na pas kotak 40 jari, voor de wambaartje voor tenti na sebi jari die de free, die de bekon free. De ben de true free libisma pas voor 20 jari en ina voor 20 jari dati we shitaki a problema he a divide and rule a verdeeldheid onder de Surinamang en no of de politician in Suriname nes don praxiratori dati want de tori na we shitak den Surinamang de Suriname brangasa walo in Suriname teden de in Suriname de bari e kos de trasernama di neta in Suriname. Ageslik de lop de wan dati sano de in sane libi in Suriname. Okay? If mi be dena amachti, dan be losa problem dis walesi, mi be clara problema disi. Sa mi be do taki ala Suriname.
if you kan sorry tak you bigisma betang en de vader doti de bedesternamang vanaf 1863. Je ziet dat. Kom je tangano, maar you na baka piching, no so gram ching, no so you vader doti dorosif serna. Wala mala. Ala mala e kies as serna nationaliteit. Dat serna bevolking e gro. Dit nou one de fos waka a stap se teki voor mek a heer serna bevolking in heer grond tapu e firi tak ding na serna man. No one trama no man tak you an serna man, you na verander, unap you fanodu, you disi en de futrasi asane kombaka. Asanat no kan. Ala biki kondre e du asan disi. Apchin serna nanga de politici sabi pchin denki pchin. Temit apchin denki na ano weinig denki de a denki den ano bigi denki de abi. Tangano de ma losa probleem is op. Mi sos refi mi ap tu nationaliteit. Mi nationaliteit na mgubu. Je zie? En na transnationaliteit na a universele nationaliteit sami abi. Dat na nationaliteit fu dimi kong tap gron tapu. Na famo temo saka gwe bak gwelips gron tapu baka. Da mi paspoort e teken. A teken ba oteme gwe. Dat na mi tra nationaliteit no so mi paspoort. Ala tra papieren na ala tra sani sami ap fu gron tapu. Dat na akade reisdocument, akade reisbewijs, akade as de sandati de sandat do prinspari jimi. If mi firi dat mina sarnamang, no one libisma in gron tapu no kan tegi mi tak mi anoan sarnamang. Okay? Dus, me shit falesma de tap social media, tap WhatsApp, na Facebook, van de kost des refilik, wis was libisma. Me bar de people die fu unu, die de na community, fu de na do, de na tek prati. Ja toch? De na tek prati na asot wis was libidisi. A fluk a kunu. Bika wi a wan kunu, fio dau mendri. En do moeite fu mek a kunu a onderlinge kunu. Toch? Pe u dua losa nanga usrefi. Dete in katibo nanga de ten dipsa. Tangano. Pe fluku usrefi. Pe we kostu usrefi. Dus me aksi nanga ala respecti. Tangi tu. Fu des people. Di dena in unu community. Fu no tek prati na asot libi dati. Uno na libisma. Fu a hei soort kaliber. Dus uno no kan tek prati na asot libi dati pe we kos ons refi. Denks ma fu a community a mgubu community na yumsabi community we aksi etangalesi en usabi tu taki uno kan du asanati. Asandat na asanat de kar a wele leen syndrome. You see? A buku disi a roofstaat. Na e sorry fa de people die potwa katibo fa de vernietig unu. En de vernietig ook to un people. Maar unes pang sawadu kogo arki wan poku en tu arka poku fu weli lynch fu Taras Riley do konta pa buku dis baka. Abu? Okay, utakso. I have outlined the number of differences among the slaves. I take these differences and make them bigger. I use fear, distrust, and envy. I am Willie Lynch, your greatest enemy. If you see a brother going down and you're trying to push him further, you're Willie Lynching. Yes, you're Willie Lynching. The system said, keep the family out there fighting, and the slave master rejoicing when we are alive. One skin, the system said, but I would never make a brother a victim, to keep the slave master rejoicing, and we are alive.
woman's skin. Hey, out in the streets, youths a hustle and a look food for eat. Yeah, and Babylon control them thinking, put one against another, sharpen them teeth. It makes no sense fighting for master, we're out and what left. Tell me who or what it profits you. Dus we jere fa taras Riley singi tak na aso de maseta systeem tak winangos ref mus fetangos refi. The people fu Suriname die echare stef lekwa saka saka e kos des ref so tapu social media nanga via de radio station nanga ala sot fasi. The people dati no de no aba consciency tak a system potu so takun fetangos refi. En terwijl fetangos refi, toch ba fetangos refi da washi taki the people fu aroof staat. Je ziet, de mau kon, de mau teki pe us pewes ribi. Bika una ting fu luku tak yo ko ontwikkelings refi, ko luku sanaf wi, ko luku fa bouwens refi. Aroof staat no mek noti in Suriname. A roofstaat no bouw noti in Suriname. Baka di den gwe alasan broko. En de magwanga de money. De magwanga de koni. De magwanga ala trasani. A enige san die de ma lip na baka na libisma. Die kon saka saka te wis wasi fasi. Ja toch in den denki in den doe. En de libisma is bem kis desef baka fu kona a conscientie. Taki de na libisma en den ano kati bosma. Mana system disi de libi na baka jono. Sobra nga sa. Aso we yere ina pokufu a abrana a system set. Tak brana nga sa musfeti. Ma wifu a community disi a mgubu community. Nanga de people fu yum sabi. We aksi etewale tak uno kan de bay in de sotori disi. Ja toch. Zij de meki. Une accepteer wan trasanama die etang buiten Suriname. Zij de mek une taki taki. Lukuno branga sana to dorosei. Wa problema no. Corona kombaka. Maar we tai hori. Fu los a problems op. Maar fawaka unu trasei. Alasane go boom. If amane go usakaka osobaka. Uyere samtaki. Usakaka osobaka. Das nos weer vang you op ja. Isi. Dat bo moro boom. Lektibo da Suriname e barji wan trawan die de buiten Suriname tak. Ena disi, ena dat ena verrader. E ano Suriname. En abwa trabuku. Arki boom. Na Suriname regeren no wan gide Suriname. Wan Suriname buku. Abung. Wa bika wie soort regering taki. Tak no disi no dati na a regering fu wan kondre e bepaal a pistori dati. Oké. En te u abdes manas doro si van nodu. Done bar tak de na buitenlander. Une bari. Kosi na ngade sanati. Dus. Maar. If we want to katan doen op MSM. Dus. Social media. WhatsApp. Maar de people fu unu, de mgubu community people lang de people fu yum sabi. Isabi taku ap moro hei conscientie, ap moro hei denki, u ontwikkel moro hei. En op charu step tap wan hei fasi. Yesi? Sa wi mus do na fu uroko nang usrefi. Sarana mana saranang, nanga sarana mandoro seis fu saranang, u bigiro kang usrefi. If nap chin project wat doen so bigi project anap trobi, maar po bigiro kang usrefi. Isabi, un kono horu bezig nanga de people disi. Because the people disi de na notet do. De man te de opo, daf de go baka de telefoon so de computer, de londoro tong e dualo sani dino defa no do. Maar wie mus de a exemple giden. Wie mus gi a voorbeeld. Isi, a de tendi e kon in a new yari, wakanga watu project,
pewi op begin nga tup chinchin sani vanuit onkrachti nga people fu strana nga people fu di Europa en woluku fu make a unity fu unu ondro wi komoro tranga da kame kwa poa fu psa de problema di sango serefi anabisi pu de fu de na doro sei no so in sei fu seranang isi temi da serana mi da oso temi de buiten serana me so kutak dape etromi oso apisen dapi no so da inoma functioneer maar alla ting mina mi e firmi wan serana man maar nou we go arki wampchi les a les disi na fu a roofstaat before we go na a les dati da we arki wan trapoku. You Rasta say no sin, no sin at all. Respecti arkimang lukumang Rasta say no sin, amon disi na amon diwekari katibomu. Okay? En in amon disi we remember de bigisma fu we de wetman fu Holland fu voerde ontvoerding kidnapping tjadem mopo fu Afrika kona serenang nak alasan baster den kulturu den historia so bun atori fu before afasifa den ben ambeji den gado baster alaning pour alaning voeding na ala sosani verkrachting met de roko fu soso ome barchi yari vernederding broko sakading en fujide respecti we membre de people disi in amon disi uni amon sixi okay en we luku efo chamoro toriko in de tendi eko okay so we actie ook toe naar alle respectie voor de rustig en utekating arka tori disi. A tori so de in het Nederlands en want to lezen kan de mo broko in Srana tongo. Mi abija voor roofstaat. Abuku roofstaat. We shitaki na hoofdstuk 6 ude. Pe snapu. Opium en suiker verslaafden en slaven. In 1740 na 18 tot en met 1804. De ondergang van het slavenschip Leusden. Sinds de Nederlanders in de 17e eeuw in delen van Brazilië suikerplantages exploiteerden. De Nederlanders in deze waren Johan Maurits en hij was dus een slavenbaron. Maakten zij mooie winsten met de suiker en de mensenhandel. De West-Indische Compagnie heeft deze handel in bepaalde perioden massaal aangepakt. In 1720 besloot de West-Indische Compagnie directie opnieuw tot de bouw van een schip dat uitsluitend was bestemd voor de mensenhandel tussen Afrika en het Caribisch gebied. Het schip kreeg de naam Leusden, naar het landgoed in het Eemland van de Amsterdamse bewindhebber Cornelis Borres van Waveren. Het grote schip, het was 34 meter lang, het was 9 meter breed en ruim 3,5 meter hoog. Dit schip was gebouwd om per reis naar Afrika 700 van onze voorouders gevangen te nemen en te vervoeren naar de slavenplantages. In totaal zouden
Leusden in totaal 10 transatlantische reizen maken. Dus dit schip heeft dus 10 reizen gemaakt. Op en neer. Van Afrika naar Suriname, Curaçao en dus naar het Caribisch gebied. En ze hebben ongeveer, hier staat 6564 geketende Afrikanen werden ingescheept. Van wie onderweg 1639 van deze mensen stierven. En tijdens de 10e reis voer het schip, dus hun laatste reis, dus in 1737, voer dit schip onder leiding van kapitein Lodewijks van Texel naar Ghana, Fort Elmina. En we weten dat in Ghana, in dat fort, al een eeuw een onmisbare steunpunt was voor de West-Indische Compagnie. Het duurde ruim 4 maanden om ongeveer 600 mensen gevangen te nemen en op het schip te brengen om te vervoeren naar het Caribisch gebied. Lange tijd lag kapitein Lodewijk ziek in zijn kajuit tot hij begin september stierf. Een paar dagen later ging het bevel over op Joachim, Oudjes of Aukens. Dat was een Jood. Oké. Ook Lodewijks was een Jood. En deze Aukens was van oorsprong een Zweed, die al geruime tijd een ervaren mensenhandelaar in dienst van de West-Indische Compagnie was. Eerste stuurman werd Klaas Non. Eindelijk vertrok het schip half november vanuit Elmina met ongeveer 70 bemanningsleden en 717 geketende Afrikanen, mannen en vrouwen in het ruim. De reis naar Suriname verliep voorspoedig. Volgens verklaringen van kapitein en de bemanning was het weer goed en de gezondheidstoestand van onze voorouders was ook zeer goed. Maar op 30 december bereikten ze de Duivelseilanden voor de kust van Frans-Guyana, terwijl stormwinden, regenbuien en dichte mist kwamen opzetten. De volgende dag trok de mist voor korte tijd op. Maar kapitein, noch stuurman wist waar zij zich precies bevonden. Weer een dag later, op 1 januari 1738, zagen zij land en dachten ze dat het Bramspunt was, aan de monding van de Suriname rivier. De kapitein stuurde de derde stuurman ter verkenning met een sloep naar de wal. Nog voordat de sloep terug was, besefte de kapitein dat het schip voor de Marowijnenrivier in het oosten van Suriname aan de grens met Frans-Guyana lag. Tijdens de opkomende vloed besloot hij het anker uit te gooien en te wachten op de terugkomst van de derde stuurman. Om 4 uur 's middags, terwijl de gevangenen op hun maaltijd wachten, peilde de eerste stuurman de diepte van het water. En die bleek 20 voet, dus ongeveer 6 meter te zijn. Het roer raakte de bodem van de rivier en onmiddellijk dreef de bemanning de gevangenen terug in het ruim. En tijdens pogingen het anker te lichten, stootte het schip een paar keer tegen de grond
en raakte al gauw lek. De 2 pompen konden het water niet meer wegkrijgen en het schip begon te zinken. Met onze voorouders erin. 717 mensen van Afrikaanse afkomst die ontvoerd werden door de Nederlanders, de Hollanders, in een schip die aan het zinken was. De Nederlandse zeelieden voelden zich bedreigd door 2 gevaren. Ze zouden verdrinken of worden overmeesterd door de gevangenen. Terwijl onze voorouders vanuit het ruim probeerden de luiken open te beuken, ging de bemanning aan het werk om te beletten dat de Afrikanen, onze voorouders, boven zouden komen om hen te vermoorden. De volgende ochtend, 2 januari 1738, kwam de 3e stuurman met een sloep terug. Dus diegene die ging verkennen. Omdat voor het schip geen redding mogelijk meer was en de gevangenen 's nachts waren gesmoord, dus ze waren gestikt. Ja toch? 700 van de Afrikanen werden gestikt in dat schip. Besloten kapitein en bemanning met de sloep en de boot te vertrekken. Om 4 uur 's ochtends, op 4 januari, ja, dus na 2 dagen, kwamen de Nederlanders in Paramaribo aan. Hoeveel gevangenen waren gestikt of verdronken is onbekend. Zeker is dat van de ruim 700 ingescheepte Afrikanen slechts 16 personen de ramp overleefden. Dus dat wil zeggen dat er 701 verdronken waren. Tijdens een openbare veiling in Paramaribo op 14 januari brachten zij voor de West-Indische Compagnie 4140 gulden op. U kunt zich voorstellen in 1737. 4140 gulden voor 16 van onze voorouders. Hoeveel hebben ze dan toen? Hoeveel is de waarde nu die Nederland aan Suriname of aan de Surinamers terug moet betalen? Veel details over de ondergang van de Leusden staan opgetekend in de West-Indische correspondentie en administratie. Over de Afrikanen wordt echter verder niets verteld en niets vermeld dan dat het verlies van schip en lading. Lading waren onze voorouders die niet als mensen werden gezien. Dat het schip en lading voor de edele compagnie een gevoelige schade was. Oké, lobby branasa, wo jigrani na respecti de bigisma funu di de gwe tapso hatifasi en tangano ushi taki den wetimang de man fu Holland fu Arroosstad no seki fu konanga fasi fu pai umbaka pai de sanama baka en usabi taki de sitkong fu sit wan bepaalde generatie kon fu vergiti atori sa de doen wie de bigisma fu wie en fu kotwang wan mofo nanga ding en beide nanga ching isabi to klara nanga jide 60 fu negi maar wie no mag schrijven en we moesten luku de jongen de kon nanga de wan die de tap de bigi positie de wan die teka a 60 fu negi no so a 3 fu negi ina neem fu a heergemeenschap.
so taka sanat no psa. Maar before agomoro van ala respecti nga ala sakafasi. Wodra un poco giden baranga sadisi di dede. Oké, respectie brada sa. Dis bedo op ching tori di psa en nom forgiti taki de biggest maf unu de ye de na lontu. Uno kancha usrefi so. Lek meti na usrefi. Pewe cha prati. En mojua exemple fu wan kondre pe no was man en mek grapa aan konen dati. En we ontwikkeld de kondre toe. Voor 20 jaar die op sa, waar je verlies bij de kondre dati. Iran. En a pisen dati a bevolkingsgrootte voor Iran bij de kotaki 30 miljoen libisma. En de mannen bij ontwikkeld, waar je verlies ko en alasan broko sakadape. Maar baka 40 jaar, Iran op 80 miljoen libisma. 5 miljoen voedingen tana door zee. En Iran is je alle de 5 miljoen Iran people. Maar wat trasani de voor Iran auto taki a technologische vooruitgang voor de man. Bijna alle konden dat in het Midden-Oosten. Ondanks het feit dat de man een boycott Iran 40 jaar. Dus 40 jaar revolutie, 40 jaar boycott. In de 40 jaar 50 miljoen Libisma komt bij in Iran. Dus de bevolking groot. Maar de technologische kennis voor de man groot toe. Komt op een level voor wat law ontwikkelde kondre. Dat was die Suriname. Suriname 40 jaar geleden Suriname bij een revolutie. In een pisen dat die bevolking voor Suriname bij de 500.000. Baka 40 jaar de bevolking van Suriname no groot. Kotaki no a bevolking van Suriname de 600.000, 700.000. Dat was taki.
wat fundamenteel sani efsa in Suriname. Dat not als Surinaamse bevolking no productief, no vruchtbaar, wasani no boom in Suriname, tak a bevolking Suriname no e grow. En wie is abe in a 40 jaar a bevolking bem grow minimaal nangan 2-3 miljoen libisma in Suriname. Nou je ziet dat aan op sa. Dus nou actie schrijven if na akunu die de nou mindri takuno mangro. A vloek ja toch a de fiofio do abi. Want siki de na a vruchtbaarheidsgehalte voor mang na uma in Suriname. No so kan de a roestaat pran wan sani dape in Suriname. Taka bevolking Suriname sa tamp ching. Voor te de konteke de wa do probeer konteke. Dan a easy walk over. Luku api story disi. Maar leksami taki, if mi dena machti in Suriname. En if mi kisi a okasi. If dentra politiek leider voor Suriname. Nesi tak asran bevolking bigi. Mama prati ama baster wan soort fasi. If de mannen si tak asran bevolking moest unite. Moest bondru. If mi kisa okasi dat na eerste sansamo do. Dan men zorgen dat alla Suriname. In heer grond tapu. Awensi ap 10 paspoort. Voor wan trakondre. We zorgen dat je tron Suriname. Fiko lop je kondre en saka kona akondre. En we zorgen ook dat je saka kona akondre rape. Tak je vier suite tak alla lees je denki, je praxeri tak in chayu money kopot in akondre. No, de politici nanga de siki Suriname. Ja toch wel eens maar siki. Desma ons betre. We begrijpen siki na awelelin siki. Die moest moppen uit het systeem voor asana bevolking. Asana te overheers no. Dat meki we shitaki. Den people, asana people schrijft no maar trouwen eenheid. En dat je umgoroko. Maar mo tapa boskopu disi. Voor alle de people voor jum sabi nanga umgobo. Dat vanaf anju jari wambarchi 14 nanga sebi. Bakakatibo. Dus a bestaan voor UNO, een nieuwjaar voor UNO op 1 juli, die ekonde het 147 jaar vrijheid. Vanaf 8 pisten dat hij, we hebben begin lukken vanaf nogo met pisten dat hij, favor ook aan ons refi, en zou doen, if na apchin groepen voor UNO, unespananga de rest, maar favor kraka ons refi komoro, jaja. In de moeilijk ding die ik kon in heel grond tapu. Bika in heel grond tapu. Pina ode. Hongersnood ode, rampen ode. Money no ode. Bloedbad oko. Alles wat zijn op sa in grond tapu siki. En if u no zorgu tak u setu schrijf komoro tranga. Da unu schrijf voor tron slachtoffer terwijl u sabik basa e kom met unu. Dus UNO moet voorbereid. Unaf de onderdeel voor alle desma die de telefoon naar de computer, naar de social media. Ik ga kost desref, ik ga saka desref, ik ga desref sowieso wasi. Unaf de onderdeel voor den. Ko bigi set ons refi in agron tapudisi. Je ziet ook en anabisi pe ude, maar te no to bari. Da saka kon fuye pusrefi, te klaar jusrefi. Dat na mi boskopu. We baro wan shoot odi te wan tralis baka. So lobby nanga blessing. Ina ne fu neter, nanga de neteru, ina ne fu anana kidwa pong, nanga ala de bouye. Nanga de bigis mafolo. Aso taki. So
dum